o falofa fatalo fatul mai manga ro tatu tunu le ne fiafi malo nga lulue malo le tawata I favor matute sa fenga ile ni yaso fa popo pokalama sulo lama pe ma senya ya fiafi staitasi tatu mafuta ile mana vo fi au manga lwengo le ni yaso malo ro sai tini malo fatu to ile sunga fiau le fan malo le tawata yoi malo le nga lulue le ni yaso amalo tatu batunu amalo tatu malo lavalon sai mai lava mong tele se pa ia mongaiti ele ngata samone fa malo fuine tatu ainga woma paanga olo mai mo mai so se ta forkilo yo fa malo tu latu ro pengai ngal wenga fa baitai ua peo le sole sa alila ulile sa alu folis malang mo latu ro autova tu ya tunu mau ya mese o ngal nga fa vai taimi ne vai tau ya manai oi o saying manuia wa ya ainga ma no me kalisi ya fa ngat tau fo taimi o talavo tele tu plan talavo ya ena ona omo le batu masau tu masau ne yo ya tau fo ngal nga fa vai taimi fa ngat tau wai maise o tato vai te leo le lumana I so tato fo etunu ia inga luenga fa vai fa malo ai e ila to umolo mai mo mai fa malo fo te talo la fenga luenga tofia le tua ia iso se fata fai taulanga ile ngata ina manuia fa vo tato tunu ia manuia fo ile tato ai ngalo o mau ia tunu wa fiel fa mai le mana yo to talo mtar sanga ia manuia sa valinga samo yo fa malo tato malo mai la val mai tai palmia malan kabineta ya fa malo foi le famsion sili mane office of famsion ya elanga te leo fa lu nungo mtanga lunga mal malo o leo fa ngal ngal malo no sa malo le tautua ya fa malo foi va fa ya lua pe ona ele va fa yo no tu mal foi nei vai tau ya pe le tatu malo ya va fa ya fa tu le tu sa mo tasi ya fa pe foi va fa yo lo pui ia tau tangata le fa solo foi ia fa la lo va fa fai mai lua la so na file sa waya foi le va fa fai le HPP I tuai vai sa fatalua ya malo lon sai malo fa totoa ia fa malo mtanga luenga malo business o company fa la potonga tum oti fa malo la va tautua social onanga ia sa fe ngai mo tato tunu me sol fa malo ne tato paanga pe ona ele MCO maleso asona ia tato paanga totino ia o lo lango ina le nei pokalame malo tautua I social am na tolela ta se mo sunga telefo so male ya ole sa mai mo ile ta o solo el pokala metal sa mo sunga le pule male sunga fat ya ile ta sami ile tangata la emna mia le lucio tino fai tino puta mai paleni le la mai mo mata to tunu ne fef ya se ta to sela ya po wa ya exercise po fa malo tino ia e tala fe ngai mo tangata e pa wa fa mai ia telefo o tangata le pa e fa malo stino ina ia to mo sitino ia le la tatu se atu ye ai ala ko ngai na fe de sa lu tatu ia la po ela mai mo mai tatu tunu ia e se fa tuanga fo I mal fa malo se le fe ngai telefo hims ile fa malo stino tala fe ngai ia mo le tangata o lo pai ia mo mia le tau fo ya le maso tu long fa pena ya e to mo mosi ya tili ele tino le tangata ya wo pai le proclame le la ka ko fengi o ka fo le pa ai manga ona fia kingo le dei de pe kingo mo mosi fo ya o me mo la fa fa be vela mo o ula o pe ke kamo pe ke skep po la exercise e ka wa fa vela mo de romi nguke ia ko amaka dola main pokalan le la kamo I mo de se go mingu ke po se mingu ke fo
Pula o pula ko nga kamo e te ke vave ko ko ra ai ke sela la fa ma ko ko Malale mawaile ko tona po vai a koa ya mo hips ya arura ko pe relax le lo kingo pa pe ya sau le mu ya ko mara kiki ko ko fai desse faenga o a que vai ku dei fa peilunga ya aru le fa pe como foi lá é a fa pe close vai o i meio vai a dela fa gravada nge ngala vero le como vai ku le lo le lung tau na po le kongo vai ya como foi lá yang koi fai ala te fia o seki ke ma oi pe ko tapo ro seki pe ora vai o seki se lewa o lewa map lewa la waru le main exercise okay so o ila o lo fakfaka maulima le le i fia tona apruma i la lo lima faka ko o lo ko le ve i le exercise ya fa pela la lunga ya as dua tol fa lima olo fitu valo iva sfulu tawanga koru se ke fai ka sfulu ke mi mai fai lo pokalan so rola vai ngo ion masingile o lumai i pio laro lima me a le la ko lima ko la ve lo le la lo nek mo e fanka pura i position fa no rango le lo relax as do ton fa lima ono fitu van iva sfuru ok kusa o soonga yo o le kingo o na ka kulise masingi le el velo faka la veo kau au i le fainga le rumo o lo faka mo kau au le veo mai masingi le la ka kulise masingi le seki le lau ngofo mara Nela la ka ke amaka ko ni mai ku lu mai ko le no kingo ku le vai ni padeng sau lo la ya as loa tolu fa lima ono fitu valu iva sfolu vai ngana le lo ko a wal vai ngana lo fak le la laku ku mai ni me lo nga ko pong sau lo le a fai as loa tol fa lima ono fitu valu iva sfolu
Exercise is life. Famalostino. Oleola. And they call it. I can rid myself of all the pressure. And every day life seems to get the best of me. I just gotta keep going forward. I get scared and I try to find my own way, and I find myself running back to you. Running, and even though I can't see you, I feel you near, and I can hear you whisper softly in my ear. Have no fear, for I am with you. I have called you by name, and you are mine. Have no fear, I have redeemed you. I will uphold you with my righteous hand. Have no fear. Many nights I was left all alone, figuring, wondering why I could feel so alone, even though I believe that you love me. Ooh, I get scared when I try to find my own way. I find myself running back to you. And even though I can't see you, I feel you near, and I can hear you whisper softly in my ear. Have no fear, for I am with you. I have called you by name, and you are mine. Have no fear, I have redeemed you. I will uphold you with my righteous hand. Oh, have no fear. Even though the road may seem so long, trust me, you'll find your peace of mind. And it'll take some time. Take some time. You just gotta be strong. Be strong. For He's there with you. For I am with you. I have called you by name, and you are mine. Have no fear. I have redeemed you. I will uphold you with my righteous hand. Have no fear, for I am with you. I have called you by name, and you are mine. Have no fear, I have redeemed you. I will uphold you with my righteous hand. Ia o le sa mai mo mai tātou atunu il whaasoa le whiunga to le whoa. Ia e peona il tātou wha amalo stino ne whiawhia manai whaawhiawhianga e peona amata me il tātou pukarame e se tāu. Tāua. Ia wale si tūranga leo nai mei fo e to le whoa. E le whaasale ai i alo mangfas i polemit. Ai awole so na ai. E foi ale mite tarfiangai. Kawa ya ko sa ngale ai laula se ele lusi ai ni ko ole tāua le whamana toto le whoa. E tāuru e tātou Samoa le upule o le tai. Po le lautau sami, controlling o lautau sami whātou. E ona manatu lea, o le au wale ai. O le si wale ai. Wale ai le po, o le mena tupu, a le matapongi e le tai au.
ia ele fa alongo to ele malo si le tino mal fa tuanga la to le fo ele o le tipi o le ai vatu fa fonga ngala tu ai o le fa pa le ni o lo to sam lo no wing pela ia me to sam o le mitile ai o mi o taitist daula na sui se mit funga le te lo fengo fi me se ala le afiafi le te mit to sam ai ia o le pa le ni o me to ai le fa pe tau fi le tau sam nga mo mi e tino me ai e tau fa fanga i manos ai o tau vola fa na to telefon e ai vola fa i no e tele yo ya sau mata le tau kala me fatama ma pule le tau sam e le chat nga le pepa sama o le sama o pa e e ai foi lá le pitolum wala pote tu sala ole siatan tu sai ia paleni lo mi male mamafa e ala umi fa tulanga ina lai male paleni ole tu nga mafa tau nei ia ole la mata watu ole foi la overweight wa fu ele mina ele usuma po le valu se fulu kilo kalama ana ile ivas fulu kilo kalama la siata o lo no winga fe no se lauto se fu ya lo no winga ofa e ole ai se oi o ai que foi me ele fuá se umi que o caramba fa yo lo mina ai o le mafaitau na e valu su to pe a faila na i lo umi fatulanga ina lo mi fatulanga ina ia tau a wa fa mai fai foi pai e tau fo ile si fai fa malostin ina ia momosi le tino ia o nai fa manatu ia wale ne fa tau fa yo le nai foto amana va fa mangadu ia tau fo ile fa tai tai yo nai fa malostino pe fa so mai le sunga to le fo ele ta wole la potel ele ta fo ile pai chen aia palen ni le tino ia ona mana ia lo le lo so fo malon matau sam pi o le mea le fa le to no tato to asala mo ina o monta sam te milai le tau sam ya o le tulang fa le tonu na fa malo le finga to le fo ya me se fo io le fa si hims ya po le fa malo stino ya o lo fo le tau tom la una fa malo ni se tato pa anga tanga luenga pisini si o lang ina tato pukala yo fa malo le tau to le phone ya fa pe fo ia le una le otama si vafi ia mangele male so finga faiva ia fa pe foi le tautua la island rock no le se o le tisan o le nise nisina pa ngal tatu ala ia e lango mai i tatu pokalam ia ango Johnny yo le hanos tatu sam o ino sing ia fa pe foi ia aliki ia matatu ti pe tu le fa solo ne va ole ko lua ia ko to final to ya anai lua ia fanga solo vole tatu semi finals ia manga to ile fa ngoto sang ia ele ngata la ia tatu po fa malo fo inisio tatu pa angola ngongo ina inisio tatu po kala me fo pe on fata oto ia pe ole lo mo fa mo tatu po kala me le ole Christmas lo ai ia fa malo to ile PSL to mai tai ali road malo lava lo sai a mesel malo pulenga PSL ya me se fo yo le tanga luenga fato anga fenga faiva ya malo lava lo sai na ya tatu pa angolo tautu ma una inisio tatu po kala me lela me mo mela tunu ya inisio vivi ingam pespesenga falengang ya ba fo tatu ta penanga mo tatu ta po inga ole nefia usimel mai Mama
sa mai mo matato tunu ia vi ngam pespesenga falenga watato pokalame ne fiafile so tini sa ye fa mo le societe malo twai Yo. Pesa va tunu ina ile kolis fa fi au malua nale la to fo Ya, la tu fo ya wale to e ul tapi na penno le faltusi ale kolis. Ya wale pokalam fo motam sang fo le pokalam le peol masas. Ya le tapi na ya le fai meio o forma ma le printer fo. Ya. Ala ya. Ai pia la tale fast food ma tu fast pe fai. Over my fast. Ya te masalo la telenga o le famo mo pe ona a fanga solo le so il kolisi malua ia ola mo volta tu sa mo tolong Yo. ia ile tu la fitu la fini awone emisia tawa a mesol fa funga le kalesia ele ngata samoni fa pe foi atu no ma mese ia o so se ete malo tuaila tu umalama sa o tawina le kolisi fa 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 malua ia pe ona ile fa mo lo fa tau ina na fa tau ina le so kolisi malua ia wata penanga mo le lato fa tusi fa malo ia ile kolisi fa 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 me la le funga le pule ngal fa fa fo mai fa ya ngal malo fa ya nga mese o le lo kolisi malo la velo sai fa malo tawa tai fa malo fo ile samoti ya mo fo ai male anga le ya wale tau toi no kolisi ia inisio au unanga lo mo mia alo tape na matato fengalo Ya, pe ona masa ne el tatu fengalo tu ta lo le ono. Tatu fengalo tu. Ya le auto do foi minuto ta le. Ya, o tatu to fil ne fi so mo fi app. Filila Fil langi to le forma le kali chef ka sai. sama Samme. La tu fang lo. Ya le la tape na mai wa tatu fengalo tu ne fi. Ya tatu te fa long foi. Ya se fe auta o ta mon mol mai ilana o ona ya mutato ne fiafi ya wale tatu savalinga ilo to mau doi ia taua fai famna tu mutato uma mission ni vai tau tali mai ya fa wauta tu maftanga pokalame o le sulolama Mapumai ai se au mga luenga le ne yaso la singa ese sa fe ngai mal tatu watunu pa fo ye vi nga mal fa kai le tua lan tai tai ngai le soi fu mo le ola tatu ta pa i le tua tatu sta wa mapumai lo watunu i fe au mga luenga le ne yaso o mato o mai fa foi le vinga ma le fa tai i lau leo leonga ma lau tau singa i lo mato ola mato te le ma fai se mea pe au noa ma lau fio o mato te talo se e papiti soina i mato uma e ala i lau lava ngang pa ia i ne e fai no mato fai le ne sauninga i le nganga ma le fa mao ni lava mai wa toi me umar fasi sili na lo lava vinga nei se ya o fa va lava amen ayo po mela fiong pa ia le tua sa pakuka e lua au te faita wina ni nai faiupu o fiong pa ia le tatou li o te tu le mea o te leo ai o te tu fo ia le olo o te vava ai fo ina ia o iloa pe se mea e fetalai mai ai o ia ia te pe se fo se mea o te tali atu ai la ufina ua o tali mai fo ina ia te o fa pe mai ia e tusi le fa alinga ia e tongi papa ina ia mo e o ia le na te faita wina au wa o le fa alinga o tu wina mo na so o tu po ina ai tau tana mai pe o i le unga i le pe pelo lava i lava ina tuai mai ai fa tali tali pe ai a wai o mai lava i le fa tuai mai am luia le tua
whalongolongo ia na fiong pa ia pe on sa whaitauina. Tu mawatu ia te alo na viinga. Nei se ia o le whaavavau lava. Amene. Launga i swafu mamalu le tuol tamba le alo. Male ngang sa. Ia whaonga ina le. Pai upe lua o le sapakuka e lua sa whaitau ina e whai mungtua. O tale mai foi le ria tau whape mai e tusi le whaalinga. Ia e tongi papa ina ia momo e o ia le na te whaitau ina. Manatu au tu o le nei aso i le tusi whaitau aso. O le leo leonga a le leo whaititoa. O le leo leonga a le leo whaititoa. A o vai atu le autu. O vabe mea ia au le au sosola le sosola ili. Lau whano foi sea. Ai tō lua foi le au sosola le tu whanonga atu sosola i o New Zealand. Ai tua ia ina iau leo whaititoa. Nau whapea le, te taua lao na whapea. O le leo leonga i le loto a atoa. A le au leo whaititoa. E ngai le yoso mai le au sosola le whaititoa. A le taua o le a foi au au nanga. O le saonga le mu ma le maru pui a le ngata i e fia ulu fale. A la tau lai tau. O le mea taua la e mo mia. E mo mia ngā lue whatasi. A wai fiu ana si leo whaitoa e. E vava ai le lei. Le ulu fale o mea le mo mia. Ai so sola mai I vai ngore pa ma le fo ya mi o e lai ton. No winga ele manuia lava. Ai fo linga na le fa anta mai e sapakuka. Ina ua lape le leo leonga tai o lua o Israel. Ma me ai fa tanga tau ai Babilonia. Le ala o mafuai ona fea ngai le nu ma fai ngata no le leo su stai polo inga le tua. Al mafuanga le nai no ofi te tonu o le nu. Mea ele mo mia maua fia I fo le soi fuanga o tangata. Mea lau fitalai le tua e sapakuka. Tusi le whaalinga tongi le papa. Ina ia mo el tangata I whaitauina. Awa le whaalinga ua tuina mai mo naso o tupo ina. Ai tau tala pea o I le unga. E le pepelo lava. Lono winga e le tapula. E mo mi ai e le tangata le taria ina o le whaalinga lea. A le whaalinga e whaati tau le toi whaatau ila loina o kaletai o le nu whampau pau. Na whaonga foi e le atua e awa e Israel. Leo le ato e foi le tawhianga. A le ata le nao le pule au awa le atua. I mea uma. Samoa. Tato iai foi ne yaso whaingta. Ai ua tane whea unga foi le autu ma le ngā luenga whita o lo whea ngai nei. Mai la tau o lo ngafa ma le pui ngau se o tato o tunu. I le tāua o le leo ina malu e le ngata I le ulu whane mai Samoa. Au la tau fui la ia o le ave whano fui sea. Ia maua le ono sai ma wha moe mea uma I le atua. I le a iaise mea e whaingata. I le mo mea I la se au sopa. A ia oso uma I le whaititoa. I le whaingo fia nanga o le saunga le mu ma le saunga le mu. O lo iai tātou. O lo iai tātou foi o lo ngā whaia. Ma le foi mata whai o I whita. E mo mi ai le ngā lulu e whātasi. A mā lo ha le ngā lulu e. Au leo wha mā lo si te tala lele. O I tātou uma. O I tātou uma o leo whaitito. A mata mai lava ia o le matua. Tono o tātou ai. Ngā pule hali ma whai pule. O le whai whiau ai gale sia taitas. Tai o le mā lo tangata anu uma. Ina ia malu Samoa mai whaingatai o na ofi mai. E mo mi ai ngā lulu e whantas. Tutu whantas, te talo whantas e wan sa Samoa saonga le mu. Awa nei pei o le si leo whaitoa. Asi atu ele na pule le tai au. Whamalo atu le pule. Moni ngā mai le nei aso.
e tali le fai to seki a le mana ia yo la mitin fai ana po maua ia ina e puli le anga fato a fai ana mital tangata pe a moi no winga ile yana na moi ile mo mi ai ni leo fai to amata moi ai mo mia leo fai to amata leo fai to atoa ma leo fai to fato tua ma anga le na le tale le tu esa pukuka tu si le fa linga fa mau le anga o me mo e leo se me ula ia manino ai le talitonu fato tua le tangata talitonu fato tua le ai o me o malava e fitala e le tua e le ula ai mese foi o le tu la foi na e le tua o le tangata e ui so tanto fali ton wala nga e mautino la vai e foi male au fa longa ta le la vai male au le fia foi tu o se fa ninga foi mo le tofo to foi na le la fa tu male o no sai o fa pe sambo o le tua lo tale o le osil la ia fa mautino ma ia ala ilona lofa le fa tua o ia le soi fua sa mai o Cristo ina ia toi fa la ina ita o na pa ui le angsa ta to tsalo pe ina ia fa wau le leonga le tua yo tato fai so ina ia awala vane yo fi mai nei fai nta ona Yesu amen tatou tata le tua silsile selo matou tama o matou yai ne afiafi o le viinga e le fai titia o na lau taita inga e lo matou wola pa fitai le ano no ayo lo lo fam lo wang le
Awawo mato moli mawina ile soifua maleolo sio mato nei atunu. E wilawa ina ya ile lanolangi ile bebesi ono fa mai bebesi mfa fita audi ese. Ai fa fita yo lo to file mu pensa mo yo awolofa. Moli mawina fo ile tele olo wang lele ya le ese mai no mato wola. Tamao ainga ile tino mau me alofa fa le nga. Wo mato yo lava lo le tu la fo ina. Awalo tau fai tu sai mato uma i lau taita inga ma lau tau sing. Wau no asa moa mani mala mani fai ngata e awhia. Ai wana ole fia fia e alanga ina pea yo mato utangata. I le aso ma le aso. Pāwhitai o lo tō whi mālia mea uma. Mai lama le taita inga nai o mātou ta māma tina mātutua. Se o lava i nai o mātou whanau. Pia lau fio ina woso longa manuia mea uma. Mai lama i taitai o kālesia, e o lama i taitai o si o mātou watunu. O mātou whawhitai fo i o le tala lelei. O whaipea lea mā o penga mālo losi. Mātou te tua iai i tu maso whaingta. Ai mai se lava i le nei vai tau. O le onga ai o whamai le lanolang. Na mātou whawhitai siri le whao le tangana e saunia. Ua mangalo ai mātou uma. Tāmanuia se o mātou atunu atoa. Angalelei tai whale malo, tai whale kānesia. Sanga mawale malo si whawhawina e whatino e whiau matiuti. O wā lawa le tai ina o si o mātou atunu. Whamanuia i lau whanua uma. Wati na ese whatino e o tangata. Tua lau ma tua maota o le ngātai whale. Ina ia iai lea nganga, whamanuia o lau whio maua mea e tua iai o tangata. E le ngata mo le whasini ngā malosi. O le tautua ina o lau ngā luengu pai a. Mana tua e le mātou te talo. Le iai o le lalolangi le nei vai tau. Fe me ai ono le nei wha mai o ngonga. O ma foi le loa le tangata. Ai o nao lau whio mātou te sul whai ai se e piso swan. Au mai se mai fo sianso stemi to file mu me uma. Au ina fo I mātou. Ele ngata ilo mātou whāta mala. Au le manatu whāpito. Ia I mātou lava uafu ai nei mea. Mana tua ele mātou talo I lātou uma o lo fia maulau fi so swani. A pātu iai o au la bia. Ia, se taimi o le nei pō. E ngai lo atunu mwhai ngā mālo longa. Maua se mālo longa fi le mu. Tu mau pele vi inga ya te oelo mātou te mā. Mātou whale tonu ma se whau ma soloi yano no ai o luma. E le aise mea e lilo. O mātou wala au lama se e alo whangia ma whama ngalo I mātou uma. E ale le tōta pa iau Yesu ke riso lo mātou o li ma lo mātou whaola. Ua ala tu ai la mātou te tāla. A o le manuia ma le file mu tele o lau o fio le atua lo mātou te mā. Le alofa silsilese o Yesu ke riso lo mātou o lima lo mātou whaola. Māwhtanga whai pēr ma lau o fio ngang pa iai. Tu mamai leo mātou lunga o manei. Ma lunga o lau whanau le lalangi atoa. Le I se iau o le whawawau lava. Amen. Fonga le langi le taulanga si itia ma le taulanga whawhitai sula ma whaamanuina le alofa sisile so le atua e ala le tātou tāpua inga o le lenga whawhitai tele le tātou tofi sunga le whawhinga inga a whili langi to le foa ma le kale si e whakasai sa mamea I whangaloa tāpua inga le ngata I tālo sanga o vi inga o le atua ia o le whaafonga maua le atunu o le whi aumar sa vale o tala le o le leo leonga a le leo leo whitoa
Whamalosia le Professor Sapkuka. Sapkuka. Le tatu te ila vai Perfecta Light. Perfecta Light. O kuse man le yo Perfecta Light. Light ita lato tu sing. Alfe au etas. Tu salea ma fe au ma Perfecta. Ma nei ai o whamana toto file fiafini. Ta uo ma. Ta uo le tiutea le leo whaituto. Ya ua le sa ta lona filfalva ai. Ya le uo o mai. E peise i o tangata le matafa yo i le leo ino o le saunga le mu. O la fiafilani o le leo whaito. A wa fale tonu leo whaito. Ia afia tangata le tonu. A fale tonu vo leo whaito. Ia e sola tangata le tonu. Ia pe la fa manatu to fi au fa no fo iseli. So sola mai tu e po fe ala le pito le pa sola ia. E tu wa ina le leo fito. Ia ole fa manatu al toina sap ku ka pe sa no ko tatu tofi. Le fa le tonu ne ita yo le nu. Mo le longa o le anga lo lantou tiu te whaatai tai le leo inono. Ia wa sao atu ai whainga whaale lelei, sao atu ai manisio ta po inga o atua mamate. Ia maa awhia ia le no. O wa whai an tatu tu le tu whaingo whio wani. E fua mai maunga manu. Ioi, whaare tonu. Whaare tonu mai maulunga. Ia awa. Mali tonu o ia. Alfa manatu la tofi. Tato umma o leo fito. Tato umma. Al fsili lan o la ala fito o leo tato. Leo loto. Tino ma fau malonga. Fale tonu leo ino loto. Pule alo. Sao e to tonu ia me le. Watu i mafao sosong. Le ana leo ino loto. Ia ele ia se me ola fale tonu ia fa time mo fiau. Talo ia veo se fatu pa usele le tupu molo. Ya wa so ifo fa tu o tato tu no lo tape mai fa fi fiang fa lengang ya wa le tau ino fe a urtala le pe tape nei nei le fiafi Oh
Your love has taken over me. 'Cause I've learned to depend on you. I have confidence in you. In you alone, I put my trust.
sina fa fianga fa lenga pe ona mai mo mai tatu tunu uline fiafi ia fa malo ni so tautua ma awona ngam tanga luenga pe ona so fo malo loina o le nia tanga luenga le martini mu fa aftai ma lor tautua me so na tanga luenga ia e ona lusu fa tu la fitua solva yaso te tautua na fa tatu tui e mai tau at foi ia lo i was fu lima ia paseno ilanto fai tu mo ya lo pasia le onu su paseno tu lo ya le tulia paseno faisa tulia ia paseno faisa ole le anda ma watu fa mo o va mal lus fu to wafi ya le tamtia o anaya faisa ya anaya ya ore tau su fa lo tu pui ya tau awale tatu tapena ngai le taimi e ono ofi me il fama ya utatu lava tapena alo tapena mai fasi silang fala wo telo fento no mai pokalame sulo lama awina to mosira fiel tatu tunu fasi silanga mele ofisa wa onga le kalesia e fakasa avanoa fainga luenga mua avanoa pula onga kolisio le luenga fong tulanga mangva mo mia o mia fa ilonga tikeri fa ya onga tala fe ngai mo tulanga pulea onga I kolisi mawalunga maua to mai manga va ai pulea le ya onga mawalunga si la fia ita yala fanga fa vai ma por kalame fa foi le ya onga lima tau sanga lue fa ya onga ai malama I si manga wa onga ma fa ya maisi mata fa yoi po au nanga fa maoni mamata alia I awala au siai manulauti wa onga ma fisuya inga tala fe ngai ye fatu mawina le yo a onga fata ua le va fe lo ai mar komito a onga ye le nganu mata u le fa utau tanga le matai sili ya la inga luenga fa misiona ya onga le kalesia lua o avanoa fa ya onga mol koliso papauta fa ya onga mol mata por food textile technology mol koliso tu civi fa ya onga mol mata por accounting mal business studies fa onga mol english fa onga mol mathematics fa onga lungana Samoa ma religion knowledge fa ya onga mo visual arts koliso ma lu fo fa ya onga mo food textile and technology koliso le lumenga fo fa ya onga mo english fa ya onga history koliso no sala fa ya onga mo english fa ya onga mo social science ma history a onga tu siata le fakasa fa ya onga mo english communication tulanga mo mia ya umia fa ilonga tikeri fa apitoi mta upua oina maava no fa inga luenga umo mia ya umia se tu sipasi fa ya onga anga va ai lenga luenga fa ya onga mai le bisenga iba e o il sfutolu anga va ai singa luenga fa upopo ina ya usia ta yala wa onga tolu ava no fa inga luenga lango fa ila tusi or kolisio le lumenga fo na no puka kolisio popauta fa ia tau a mai me nei pe a tusi talo sanga mai mua tusi talo sanga mole mano fainga luenga lua tus pasim fa ilonga tau loa e fa maunia fa de tula fono tolu fa matalanga o soi fuanga CV fa tusi fa maunia nga luenga sanga luai lima tusi fa maunia mai lau fai fiau lima fa tua tusi talo sanga fa tonua onga le fakasa tabalingi pia ono tapunia tustar sanga uma ila sfaraile asafuru fito te sema luafe luatasi ile tu lai faida fiafi faftai sainia le fatonua onga ale fakasa fasisilanga malekalesia fa poptonga kirsiano Samoa I vaipua ula atau toia sao le vau filifili inane yo pa otia ona toia le wa o imala le vau sa pe musu vau sa pe musu va fo ile sa ona fele leile o fui o le seunga e fainga tale mamalu u faolo longa ta o te lenga fatau li maina pe o te fai tau fo I faalo filima e fainga ta sa mo e mamala ona tala e fai tala man e fai tala fo I tanganta aeta o toa tuia I se filia o pa ia o Samoa e nau fo I le loto e fia seu ai fainga ta lele ua tau tolo ngā paa le atutia ai o le mea sili le ua tātou feo fofotai ile mataala o sanga mai ai le o le afu o le tai ai tauia ino o saua I le vase I faaleo le nganga faafitai mai le taele o mātou loto e mauti noa sa o ia le loto I fale o ainga manu
ai mai se lava o lotu mai kalesia ono a matou sa ilinga na matou ia ai o tou fanua ma ele sa tainane o tou maota malawa ele fesilingia foi le vea yo i matou ma faa mamafa ila o tou avenga tau avi wati na e mga luenga faa tino o lo o fuafuaina o lea matou te mamoli atua i lama le faa afitai tele ya o tou sunga i toi ina mafaletua sunga i faa fiangainga mafaletua a fionga i sea mafaletua tausi matanga luenga mafaletua a fionga i te akono mafaipule le paia ma le mamalu o Samoa o le whanau le atua i Samoa nei matunu e mamau o i lato uma na anga le lei malo lofa mai a matou sa ilinga i so o se ala lama whaafitai te lama o lo utou ma au ma lo utou milosia o utou whaafatu atia manono iai ono lo utou amana ia o le ni au lotu lima vai ele o au o le langi le sila whangaati alo tatou mtaisili o la utou taulanga osi na vanga lima ai i matou o wale fausia ino le fata fai taulanga o le maunga o le atua a wao singa taulanga matapua inga le ni au lotu male nei nuu o lea ua tū le whailanga o lea ua taulau o le wha moe o la tātou taulanga whai wha atasi lava lea o la mātou wha atonga mamata i le atua o le ana manuia mo i tātou unga ia lolo uifolo na langi malilingi ifo na manuia yo utou ao yo utou maota malawa ato ai ma utou pā ia wha manuia le atua i lo utou pa ia ma lo utou mamanu i tiu te mawhaiva ese ua tutofi ai lo utou soifua wha manuia le atua ia kālesia ma wha laputonga ia ti na e mga luenga o puno wa iai wha manuia tele le atua ia Samoa angalelei whaafitai lava sainia le sunga le whawhengainga ma le paia o le kālesia e whakasā i vaipua pasisilanga ma le ofisa o aonga le kālesia e whakasā avanoa whainga luenga mua avanoa pule aonga kolisi o le unuenga fong tūlanga mga wa mo mia o mia whailonga tikeri whawhai aonga tala whengai mo le tūlanga pule aonga i kolisi mawalunga maua to mai mga wa e pulea le le e aonga mawalunga le sila fia i ta iala whainga whaavai ma polkalame whaafoe le le e aonga lima tau sanga lue whai aonga ai malama i le sisi o manga o aonga ma le whai a ma isi matafa yoi po au onanga wha maoni ma mata alia i au wala i au siai manu lauti o a o onga ma fisuia inga tala whengai ia whatu ma wina le lelei o a onga whata ua le wawhea loa i ma le komiti o a onga ia lelei le anga nuu ma tau le wha autautanga i le matai sili e ala inga luenga wha amisiona i a onga le kālesia lua o avanoa whai a onga mo le koliso papauta whai a onga mo le matau por food textile technology mo le koliso tua sivi whai a onga mo le matau por accounting ma le business studies whai a onga mo le English whai a onga mo le mathematics whai a onga mo ngana Samoa ma le religion knowledge mo le whai a onga mo le visual arts koliso ma lua fou whai a onga mo le food textile and technology koliso le ulumenga fou whai a onga mo le English mo le whai a onga history koliso nua usala whai a onga mo le English whai a onga mo le social science ma le history a onga tusiata le whakasā whai a onga mo le English communication tūlanga mo o mia ia umia whailonga tikeri whaapitoa i mta upua o oina maava noa whainga luenga umo o mia ia umia se tusipasi whaafai a onga anga waa ile ngā luenga whai a onga mai le visenga iwa e o i le sifutolu anga waa isi ngā luenga whaupopo ina ia usia ta iala o onga tolu ava noa whainga luenga lango whailau tusi o kolisi o le lumenga fau nava noa puka o kolisi o papauta wha ia tau a mai mea nei pe a tusi talo sanga mai mua tusi talo sanga mo le manoa whainga luenga lua tusi pasi mwhailonga tau aloa e wha maonia wha le tula fono tolu wha matalanga o le soifuanga CV wha tusi wha maonia o ngā luenga sanga lueai lima tusi wha maonia mai lau whaifi au lima wha tusi tusi tau sanga wha tonua onga le whakasā tamalingi pia ono tapunia tusi tau sanga uma ila sfaraile a se furufito te sema luafe luatasi ile itu lae wha ila fiafi whaafitai sa inia le wha tonua onga ale whakasā Fasisilanga ma le kālesia whapotonga Kirsiano Samoa i Vaipua.
O le ata o to ia sa o le vau filifili, ina ne i o pā o tia, o na to ia leo au I mala o le vau sa. Pe musu vau sa, pe musu vau fo I le sa, o na fele leile o fui fui o le seunga. I whainga tā le mamalu u whaolo longa tā. O te lenga whatau lima ina pe o te whaitau fo I whaalo filima. E whainga tā sa moa e mamala o na tala. E whaitala manu. E whaitala fo I tangata. Aeta o toa tuia I se filia oa pa ia o sa moa. E naunau fo I le loto e fia seu. Ai whainga tā lele ua tau tolo ngā paa le atutia. Ai o le mea sili lea ua tātou feo fofotai. I le mata ala o sanga mai. Ai leo o le afu o le tai. Ai tauia ino o sa ua I le vase I wha leo le nganga whaafitai. Mai le ta ele o mātou loto. E mauti noa sa o ia le loto I whale o a inga manu. Ai beise I lava o loto mai ka le sia. O noa mātou sa ilinga na mātou ui ai o tau whanua ma ele le sa. Tai nane o tau maota malawa. E le fesilingi a foi. Le vea yo I mātou ma wha mamafa I la o tau avenga tau avi. Wati na e mga luenga whaatino. O lo o fua ina. O lea mātou te mamoli atua I lama le whaafitai tele. Ia o tau sunga I toi ina ma whaletua. Sunga I whaafia ngainga ma whaletua. A fionga I sea ma whaletua. Tausi matanga luenga ma whaletua. A fionga I te akono ma whaipule. Le paia ma le mamalu o Samoa. O le whanau le atua I Samoa nei matunu e mamau. O I lato uma na anga le lei mana lofa mai a mātou sa ilinga. I so o se ala lama. Whaafitai te le lama. O lo utou ma au ma lo utou milosia. O utou whaafatu atia ma no iai. O no lo utou amana ia le ni au lotu lima vai. E le o au oa le langi le sila whangaati alo tātou mtai sili. O la utou taulanga osi. Na vanga li mai I mātou o wale fausia ino le whata whai taulanga. O le maunga o le atua. A wao si ngā taulanga matapo inga le ni au lotu. Male nei nuu. O lea ua tū le whailanga. O lea ua taulau o le wha moe. O la tātou taulanga whai whaatasi lava lea. O la mātou whaatonga mamata I le atua o le ana manuia. Mō I tātou unga. Ia lolo uifolo na langi. Malilingi ifo na manuia yo utou au. Yo utou maota malawa ato ai ma utou pā. Ia whaamanuia le atua I lo utou pa ia ma lo utou mamanu. I tiu te mawhaiva ese ua tutofi ai lo utou soifua. Whaamanuia le atua ia ka le sia ma whaalaputonga. Ia ati na e mga luenga o puno wa iai. Whaamanuia tele le atua ia Samoa angalelei. Whaafitai lava. Sainia le sunga le whaafengainga. Ma le pa ia o le ka le sia e whakasai vaipua. Ia nisi na fasi silang falau I tele pe mai mo mai tatu o tunu ia fai tonu mai ia wale mai moanga lo tatu o tunu ia e mnatu e ni solo fam na tu no lan to soifu le so manu e tele o to soifu manu ia soifu to ia mama to ia fia ai mato malato ia o le tatal o le tal masani la tatu fa tai le tua ia ono nito sanga tele ia wa ia voice tasi o to filho mato au lot ia le fam na tu le solo na lusu tasi tausa ia le masani tata no ele fa pe lusu tasi o ki talai ele lusu tasi fa pala ngona le talai o e pulea o ia fa o le lufu tasi il fa samo o le kile na te tala I lu sa o loto e te whai mea sili e molo wainga so sani o matua ia matulanga whapena ia ai whaupopo le tōni saso ia wā soifua mleola le la mai mo maritato o tunu inisio whaamanuianga o soifua o whai o na taunu mai a mai al whaamanuianga o tato o soifua o na mai moa leo le tato o tunu ia o lea ua tāpena le ofisa o le mafutanga tina o au le kalesia e whakasa ngā tau te langi ina le pese o le aswhanau e mo moli whaatasi atoa o manto o lo whaanga ia I lātou malava I le ngata ia I lātou awina mai a soifua le tātou walata au I lātou malava o whaamna tuina soifua le ngata I sa mo nei whapea fo I atunu e mau o smell mai mo Whamnianga o le atoanga o le luas futasi tau sanga Arieta Vailorotana. O Iova lo leo mamoe o ia. E le aise mea o te mativai. A wā o ia no fua e mai, o ia fua ina ia tau sia. Whaftai le o loa ma le mea lofa na tu ina mai.
a sili le whaftai se ta mau a inga le lei ma le mata ngofie na wa e via e o mātou nganga i le atua ina waulia mai e oile a fine le luasu mantasi tausanga o louso i fua amu ia oia amu ia foi mātou o mātou ina wa mātou sa paia se a fine usitai whama oni ma le alofa Arieta vai lo tala waftai lo lofa il tatu ainga ai sili lo ustai ma lo lofa ya te au lo tina we inu famnianga o le teine matau ile tu ma fa longo avai matu we aso ma e pale famnianga le tu e ala le poto ma le atamai ai le ngata ileo ta leni manga va e sul pele la me pam ta leni utu ina tu le tu aveo se tautua e au nai mo le atunu a inga fa pele atua malon finangalo tu lo fa longo ta mal ta fa vale teine le matu mau le talo e manu ai o famnianga mano fa anga mai o ainga ele ngata i samu nei fa pe atunu e mamau fa pelo ainga no tu e fa ka sa mataitai ai fa sili ai lo fa anga mai lo tina fa pele pele ia manuia le atoanga lo luas full tas tau sanga i le so Every soul you felt to grow a little more, a few more pounds, a little more gray. Don't count the years, just count. Famnianga le atoanga le luas futasi tau sanga Arieta vai lo tala o iova lo leo mamoe oia e le aise me o te mativai a wa oia na fo ai mai o ia fo ina ia tau sia Whaftai le o loa ma le mea lofa na tu ina mai. A si sili le whaftai se ta mau a inga le lei. Ma le mata ngofie na wa. E via e o mātou nganga i le atua. Ina waulia mai e oile a fine le luasu mantasi tausanga o louso i fua. Amu ia oia. Amu ia foi mātou o mātou. Ina wa mātou sa paia se a fine usitai. Whama oni ma le alofa. Arieta vai lolo tala. Waftai lo wolofa il tatu ainga. Ai sili lo ustai ma lo wolofa ya te au lo tina. We inu famnianga o le teine matau ili atua. Ma faa longo avai matu. We asoa ma e pale i famnianga le atua e ala i le poto ma le atamai. Ai le ngata i leo ta aleni maanga wa. Ia sulpele la mepam ta aleni utu ina atu e le atua. A veo se tautua e au na ai mo le atunu. A inga faa pele atua malon finangalo. Tu lo fa longo ta mal ta fa vale teine le matu mau le talo e manu ai o famnianga mano fa anga mai o ainga ele ngata i samu nei fa pe atu no e mamau fa pe lo ainga no tu e fa ka sa mataitai ai fa sili ai lo fa anga mai lo tina fa pele pele ia manu ia le atoanga lo luas full tas tau sanga i le so Every soul you felt to grow a little more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you all. Happy birthday to you. Manuia to wasofana. Manuia to wasofana. Manuia to wasofana. O ea ele ngata ia soifu mfautanu mai ia mole ngang whaaftai te le lava i le ofisa o le maftanga o tina le kalesi e whakasa mo le tāpenanga mātangofie e meise o si ufonga malie e langi nai ia le peso la soifua e mo mole o tātu o lo whanga i lanto whamna tuina soifu le so mole ngang whaaftai te le lava ia ona o le sao tāu o le tātu pokalam Leia si fongotina. Isa wa ya uri nei lautina. Ia wasili ile le usol maftanga wa ana to tu watu nei fo eto ela usungal pes. Ia rono winga tau al fa ungor tanga tanta fi la sfana. Ia va veto so fadi. Ele masangi la pes le usela. Tawana aso ia. Ia ole ngalo ya tu saulo masunga korseta. Fentale o tanga tasa tau fi so ni lo imalua.
e fi wala tu nga tonga to pesele masan le saka fe lo wa sai le ya aso nga ko se sala pele ba nga nga lu sta mai lo e fi wa e ka le fe nga ya le e usa o le ka ya ole momo nga lo falava ya anga le tu ya so fuera to mo famna tu le so o ai fu mo fa no no ye le nga fa ma fa na ole tu na sa nga le bo ne fiafi o fautuanga le ma tu wala lo tato pokala me mana vo fe am nga lwen ila to fu lo anga mai nga lwen ngol po tautu na le sa nga le mo na ma to le tato se mai ta volunga tato maftanga ma pokala me sulo lama e fa le nga fa afta ni tato pa fa afta ile lang mai le mtanga lo pisinisial ma ni me lipo e fa pe foi le compagnia le SOS lang o tu yo tato pokala me le aso me le aso ya fa afta ile tu mai ta wau yo talo la volta tu ala ya fa manuele tu mai la val fa lo mtanga lo se ola vai le nga lo ya tono ofisa mafafu ya manuel to faiva fa pe foi le compagnia la SOS pulenga ma la tolo ngalo ya manuel tele tute fe ngai ma compagnie ya ai ta ole le au na tu sa to le tatu lai yo le tatu fata tal no nga fo imale masui mai le ofisa o fa na pe fa na pero la vainga ye la lo le numero fa mo wina fa numero fa mo wina la tunu ya ola tola le na fa mar vainga le stala ino pe fa na pe pa maliu fa boipong e lo ven pe tete ai se vai po le ke awale msia o le tatu pokala me sulo la mala so ta o le fiafi le ola wina tu sa o to e fa tala no anga mal tatu ofisa fa pe fa na ia e fa la wilo fo le la tu tua mala ona ai mai se morsi la fia le tawa o le restala ino pe fa na ma pe fa po fa le tu la fono a warsi la fia mai se e te tala fo tatu le telefono te masalo po le afoleono malor fenga lo tu ya awin tu sa o tu lo ta tu pokala me level ne fata tan wangan te tala fo la ta tu le telefoni te vala au mai ini facility si la fia ya em fayo Natalia tu ai le ofisa mo le malam la manga tili ya na usa no atu lang sungal fa afta ta tu sponsors e fa afta fo ne ta tu paanga ya mese fa afta mai moanga ta tu tunu ne fiafi ele ta tu pokala me sulo lama a fai wasala sama tu ngana ya fa mangalo tu le fa kasa TV ay munu teleina fa va mtutu le fenga ele ne fiafi ta tu fe la ila so tayao e munu teleina ne fiafi to fa sifu For any occasion, we have the supplies. A one-stop shop is before your eyes. No one else has the range like SOS. Large showroom and neat displays makes your shopping a breezy way. No one has event supplies like SOS. With good advice and free delivery, no one else makes it special like SOS.